Taimi kuo ʻosi e miniti ʻe 9 pea mei he 2 hoʻatā he taimi ʻa Nuʻusila ni. ʻOku fakafiefia e hoʻatā ni foki he ʻamanaki ke fakahoko e fuofua polokalama fakapolitikale ko ia ko e Pulutousa. Pea ʻoku ou fakatauange pē ʻe kāinga ʻoku ongo atu kiate kimoutolu ʻa e fakahohaʻa ʻoku fakahoko atu ko eni pea mei he studio. ʻI he hoʻatā ni foki ʻe toe ʻoatu e kiʻi foʻi hiva ʻe taha pea tau toki kamata. Ka ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu kuo mou ʻosi lava mai ki loto ke mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ke ʻinasi atu ai pea mo ha niʻihi he ngaahi ha faʻahinga peesi pē te ke lava ʻo share atu ki ai. Share atu ʻetau polokalama ki ai ke tau fanongoa e polokalama ko eni, ko e Pulutousa, ko hono fuofua fakahoko atu eni ʻi he hoʻatā ni, pea ʻe lele ai ʻi ha foʻi uike ʻe fā, pea toki hoko atu ai. ʻI he faingamālie ko eni, ʻe ʻoatu e kiʻi foʻi hiva ʻe taha, pea tau toki kamata leva. ʻOku ou kole ke fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē, fakatapu atu pea mei he polokalama ni kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻetau polokalama mavahe ko ia, fakahoko atu ʻi he ʻaho ni. Ko e fuofua taimi eni, hangē ko ē naʻa ku hanga ʻo fakahoko atu ʻanenai, ko e fuofua taimi eni ke fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni. Ka kimuʻa ke talitali lelei ʻa e tokotaha ko eni haʻana e polokalama ko eni, ʻoku ou loto ke ʻoatu ha kiʻi fakamaʻalaʻala pē ki he polokalama ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ke fai pē hano laveʻi ʻa e ʻuhinga, ʻa e kamataʻanga e polokalama ko eni. Ko e polokalama ko eni ko e polokalama eni ʻoku hanga pē ʻe he pulutousa pea mo e tokotaha ko eni haʻana e polokalama ʻo sponsor e polokalama ko eni ke fakahoko atu ʻi heʻene fie tokoni mo ʻene fie kau mai ki he kautaha ongoongo ko eni ke paotoloaki ʻa e ngaahi ngāue ʻi hono talanoaʻi ʻa e tuʻunga fakapolitikale mo e mahuʻinga ko ia ʻa e ngaahi tuʻunga fakapolitikale, tuʻunga fakaako, mo e ngaahi tuʻunga kehekehe pē ʻo e moʻui ʻi Tonga, kae ʻumaʻā kitautolu e kakai Tonga ko ia ʻi muli ni. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa Fale ʻAisi, ko e tokotaha eni haʻana e polokalama, ko Fale ʻAisi ʻoku ne ʻi ʻAmelika Lahi, pea ʻoku ou tui ʻe toki kamata pē polokalama ko eni, pea toki fakahoko atu ʻa e ngaahi puipuituʻa, pea mo e ʻuhinga naʻa ne fie maʻu ai ke fakahoko e polokalama ko eni. Ka ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu e Fale ʻAisi, mālō ʻaupito ʻa e fetuʻutaki mai, pea mo hoʻo tokanga mai ke fakahoko e polokalama ko eni, pea ʻoku hounga ʻaupito ki he kautaha ongoongo ni ʻa hoʻo fie maʻu ke ke kau mai ʻi he ngaahi vahevahe ko ia, pea mo e talanoa ki heʻetau ngaahi meʻa fakapolitikale ʻi Tonga. ʻOfa pē ʻoku lelei ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻAmelika na, ka ʻoku ou tuku atu kiate koe, ke mālō ʻetau maʻu e hoʻatā ni. Mālō ʻaupito, Sylvester. Ko ia. Faingamālie. Ko ia. Ko e. Kimuʻa ia ʻoku ou fie fakatapu heni ki he Laʻā ʻo Tonga. Fakatapu atu kia Houʻeiki, haʻa matāpule. Fakatapu atu Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. ʻAtu e fakatapu ki he haʻa taki lotu, haʻa faifekau. Fakatapu atu ki he haʻa poto. ʻAtu e fakatapu makehe ki he Palēmia Tonga, Ott Felente, pea pehē ki he kau minisitā ʻo e Kalauni. Pea pehē ki he sola mo e vūlangi kotoa ʻo hotau fonua. ʻOku ʻi ai e lea Tonga, ko e tē teleleva pea tē ai mo e poko mei. ʻOku ou lele mei he kiʻi kolo ko Puke. Taʻu eni ʻe 50 ʻeku nofo ʻi ʻAmelika ni. Ko e taʻu 75 eni. Naʻa ku ako ʻi Toloa, pea ʻeke ki Piula, pea mai ki ʻAtenisi, pea u haʻu mei ai ke fakaʻosi ʻeku ako ʻi ʻAmelika ni. Meʻapango ne u haʻu pea fehālaaki e ako kau mali ai leva, pea u graduate ai pē he ʻaho ia. Ko e ʻosi ai ki ako. Mālō. Ko e kaveinga ʻoku ou fie lea ai, ko e kaveinga ko e nofo tuʻi. Ko e nofo tuʻi ʻoku hangē ko e nofo hēvani. Ko e foʻi taumuʻa ia. ʻEku sio ki he ngaahi hake ʻa taimi, ʻoku Nau hanga uesia ʻetau kiʻi nofo tuʻi, mo e nofo ʻa e houʻeiki, nofo fakakāinga. ʻI he ngaahi ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau fekumi ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku longoaʻa ai hotau kiʻi puleʻanga. ʻA e nofo tuʻi, naʻe hangē ha nofo hēvani. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku longoaʻa māmani he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga mahaki ko e virus. ʻOku hū takai holo. Pea ʻoku ʻi ai e faʻahinga huhu fakaongonoa. ʻOku nau hanga ʻo feinga ke maʻu ʻa e kakai mo ʻetau fanga kiʻi nofo. Ko e nofo ko ē ʻa Tonga, ʻoku fakatuʻutuʻunga. Ko e nofo e fonua tuʻi kotoa pē ʻoku fakatuʻutuʻunga e kakai. ʻOku ʻikai ke tatau e kakai kotoa. ʻE kehe houʻeiki, ʻe kehe tuʻi, ʻe kehe haʻa māʻolunga, haʻa māʻulalo, ʻe kehe masiva, kainangānga e fonua, aʻu ki he ʻoku fakatuʻutuʻunga. Kapau te fekau e finemotuʻa ke u ʻalu ki kolo ʻomai e tupenu silika, te u ʻalu ʻomai e silika. Pehē hake he fale ko ē ʻomai ʻa e kāki, pehē hake he fale ko ē ʻomai ʻa e tangalī, mo e ʻaloha, ko e ʻū tupenu kātoa, ka ʻoku fakakalakalasi, fakatuʻutuʻunga, pea faingofua, kapau ʻe fai ha putu ʻi hoku ʻapi. Ko homau ʻeiki ko Fohe, ki Kolokopuke. Ko e pehē mai pē ko e motuʻa, ʻulumotuʻa, lele kumi mai ʻa Fohe. Te u lele ki he ʻapi e houʻeiki. Kumi mai ongo matāpule. Te u lele ki he ongo kafeke. Mo Limutea. Kapau ʻe kumi mai mo e touʻa, ʻoku ou ʻilo pē au e ʻapi e touʻa. ʻOku tau fakatuʻutuʻunga ʻi he nofo tuʻi. Toki ʻalu ange ʻa e civilization ki Tonga mo e kau lotu, mo e kau pālangi, ʻo civilize pē ʻa Tonga ia. Fakatuʻutuʻunga naʻe ʻikai ke laiki noa ia ʻa Tonga. Ko hai leva ʻoku ne fili e kakai ki he Fale Alea? Ko e tuʻi ʻoku pule, ko e tuʻi ʻoku fili, houʻeiki? No, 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 ʻikai. ʻOku fili ia e kakai masiva. Ko ia. Ko e taimi eni ʻoku ʻeiki ai e masiva. Fili he kakai masiva. ʻA e kakai ko ē ʻoku ō ki ʻolunga ki he mīsini ko ē ʻoku ne vilohi ʻa e tapili ko ē ʻo e ʻeconomy, mo e siasi, mo e fonua, mo e puleʻanga. Fili he kakai masiva. ʻAlu e kakai masiva. ʻAlu, tipeni mei he poto ʻoku ke maʻu. ʻAlu ki ʻolunga ki hē. Pea fili mei ai e kakai ke ō ki he fakataha tokoni. Fili mei ai e kakai faleʻi. Ko e ʻū kakai kātoa ko ia, mo e ʻū tuʻunga kātoa ko ia, ko e kakai. People. Fakakalakalasi, ka ko e people. ʻOku nau hanga ko e fili ko ē, ʻa e ʻalu ko ē ki he kalasi, ki he Fale Alea. Pea kapau ʻe fehālaaki hono fili mei lalo, ko e hā e meʻa ʻe hoko he loki mīsini, ʻe patatō, ʻe kohu, ʻe longoaʻa, ʻe longoaʻa e fonua, ʻe longoaʻa e siasi, ʻe patatō, ʻe longoaʻa e ʻū ʻapiako, ʻe longoaʻa e nofo fakafāmili. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e hū atu ʻa e ngaahi nifo ʻoku ʻikai tatau. Hangē ha hū atu ha foʻi mīsini Toyota ki ha foʻi mīsini transmission Nissan. ʻOku ʻikai ke na kāinga nifo. Te ne vau pē, ʻi ai e meʻa spark, ʻe puho. Ko ia. Pea kapau ʻe te tau fili ha taha lelei ke ʻalu ki ʻolunga, ʻalu ke ne hanga ʻo pilohi e meʻa. Ke ngāue fakataha mo e tuʻi, ngāue fakataha mo e Fale Alea, ngāue fakataha mo e fakataha tokoni. mo e faleʻi, ke nau hanga ʻo vilohi ʻa Tonga. ʻE lele lelei e ʻeconomy ʻi Tonga, mo e fonua, mo e melino. Ko e ʻuhinga fepata tōseaki, ko e ʻikai ke ʻave ha taha lelei he kau masiva. Ko hai naʻa ne tutu ʻa Tonga? Ko e kau Fale Alea? No. ʻIkai tutu ʻe nautolu. Ko e tutu he tuʻi? ʻIkai. Tutu he houʻeiki? ʻIkai. Ko hai naʻa ne tutu? Tutu he kakai masiva. Kakai ko ē naʻa nau fili ʻa e kakai ke ō ki ʻolunga, fili e kakai hala, ki he feituʻu hala, ʻi he taimi hala, ʻi he foʻi ngāue ʻoku hala. Mālie. Ko e fehālaaki ia. ʻIkai ke ʻave ha taha ke ngāue fakataha mo e tuʻi. Ko e ʻalu ke maluʻi e tuʻi, maluʻi e kakai, maluʻi e masiva. ʻAlu ia mo ʻene vīsone ki hono kiʻi puleʻanga pē, ʻene kiʻi fānau mo hono mali, mo e kaungāmeʻa ʻo ʻene fānau, mo e ngaahi mali ʻene fānau, mo e ngaahi tamai ʻe mali ʻene fānau. ʻIkai ke u tui pehē. Ko e ʻalu, ko e ʻave ha foʻi mīsini. Kapau ka ʻave ʻe koe ha foʻi mīsini, ko e ʻalu ia ʻo vīsone, ʻe vīsone ia ke maʻu hano faingamālie. Hoko ia ʻi māmani. Hoko ia ʻi Kiupa. E tama ko Castro. Haʻu ʻo ako ʻi ʻAmelika ni, Hāvati. Foki ki he masiva ki Kiupa. Lohiakiʻi e masiva. ʻOku kei struggle atu ʻa Kiupa. Tama ko Momo Katafi, Lipia. Lohiakiʻi e masiva, ʻave au ki he sea. Toki ō atu pē ʻAmelika fau mai ʻo fana. Tama ko ʻai Satam. Mou ʻilo pē mateʻanga Satam. Naʻe tautau pē he kau ʻAileki. ʻA e tama ko ē naʻe kaila ʻAileki. Ko e hero, ko e hero ena. Naʻe iku tautau he kakai. Ne loi mo e kākā. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau fehālaaki pea tau longoaʻa. Tonga. Taʻu ʻeni ʻe 400 e temokalatia ʻAmelika ni. Taʻu ʻeni ʻe 400. ʻOku kei patatō ʻa ʻAmelika ni. ʻO aʻu ki he momeniti ni ʻoku patatō atu ʻa Washington DC. Teʻeki ke ʻilo pe ko hai e palesiteni. Ko e hā? Ko e temokalati. Mou kātaki pē. Kau temokalati, ko e lau tokolahi e kau Tonga ʻoku temokalati. ʻOku ou temokalati mo au. I'm a Democrat. Talu ʻeku haʻu heni. Taʻu ʻeni ʻe 50 ʻeku ʻi he ʻAmelika ni. Mālie, mālie. Fili he kau temokalati. ʻOku ou toki nofo sio he temokalati. Tama ko Clinton ko e temokalati ia. Namu ʻe Clinton ʻAmelika ni. ʻAlu hake hono mali ʻa Hillary. ʻOku hangē ko e lau ʻa e finemotuʻa. ʻAngeʻange tama he taʻahine. Tila ko e paʻanga mo. Fakatau ē. Mafuta ʻa ʻAmelika ni. Uranium, atom bomb. Fakatau ʻi Lūsia. Peseti 20. ʻAlu hake ʻa Obama. Temokalati. ʻOku sai pē kiate au ʻa e temokalati. Ko e ʻalu hake ko ē ʻa e kakai ko ē temokalati ʻoku kovi. Pea ʻalu hake ʻo sio ko e kakai ko ē naʻe tupu tuʻutāmaki. Pea ʻalu hake ʻo ʻohovale pē kuo heka he sea. Kau tama. Sylvester. Ko ia, ko ia. Ko e fakamamahi atu. Ko ia. Mahino, ʻoku ne lau ko e fāngota he tahi maha. Mahino? Ko ia. ʻE tau. Ko e meʻa ia ʻoku fehālaaki siʻi houʻeiki, fehālaaki ʻa e tuʻi, ko e kau faʻu lao ko ē ʻoku ʻalu hake. ʻIkai ke nau faʻu ha meʻa ke fihia e meʻa kotoa. Hanga pē nautolu ʻo lusi, ke ʻalu hake ia ʻo Sylvester. Let me tell you this. Ka ko e ʻalu atu ʻoku liva ʻoku takai paʻanga hē. Ko e hā e meʻa ʻe fai? Te u manga fakalaka? No. Te u toʻo ʻe au, ko e sio atu ka ke ʻi ai ha taha te u toʻo ʻe au. He naʻe ʻikai ke nau faʻu ha lao ke pukeʻi ʻaki e paʻanga he pangikē, pea hū e pangikē, hū hala, tatangi ha meʻa. Ke mahino ʻoku meʻa pē puke mo pehē, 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 pehē. ʻO nau toko fao pē ʻo lusi ke kaihaʻa pē ʻa e kakai ʻe niʻihi pea nau hopo atu honau taimi. Then nau toe fai ʻe nautolu. ʻAi e kapa ngako, kai e ngako, toe vali ʻaki e kapa pulu honau fāmili. Ko ia, ko ia, ko ia. Kaveta, I'm sorry to say that. Ko ia. But, ko e meʻa ia ʻoku ou piki ai ki hotau tuʻi. Talu e tanu pou ʻo Tonga, mo e hifo e tuʻi mei langi. Ko ia. Ko hono fakahā ki māmani ko Tonga pē ʻoku nofo tuʻi, ʻoku tatau mo e nofo hēvani. Ka ha fonua ʻe fiha, ʻe tuku ange hono kelekele, hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo pulutousaʻi ʻa Tonga. Ngāue pē naʻa ne fai. Pulutousaʻi ʻa Tonga. Pau te tau ʻeke Lavulavu, Lavulavu, ha meʻa ʻoku fiemaʻu vivili e ngāue tanu hala, talamai Lavulavu. ʻAisi. Mai meʻa ko ha pulutousa kiate au. Pau te tau ʻeke Feleti Sevele. Feleti Sevele. Ko e hā e ngāue, meʻa ʻoku ngāue vivili ʻoku fiemaʻu. Taimi naʻa ke hanga pulutousaʻi ai ʻa Nukuʻalofa, naʻe vela taka ʻuʻuli hangē ko Sōtoma mo Komola. ʻE talamai ʻe Lord Feleti Sevele ʻo Vailahi. Pale ʻAisi. Saiʻia he meʻa ko e pulutousa. Ē? Naʻe hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo pulutousaʻi ʻa Tonga. Ha meʻa naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Hanga ʻe Tupou ʻUluaki ʻo ʻomai ʻa e fuofua meʻa ko e temokalati ki Tonga. Ka naʻe ʻikai ke ui ia ko e democracy. Pe ko e temokalati. Naʻe finemotuʻa mau kolo talamai ʻAisi. Ko e kau au ia he vailesi. Ko e kau ko e hā vailesi. Ko e fai ka pāti ʻoku saiʻia ʻAisi. Ko hau mei fē, ko hau mei puke. ʻO tau, tāpuni ʻo monga ʻo ne ka toe lea mai kiate au. Vailesi, ē? Mālie, mālie. ʻOku ʻikai ko e vailesi, ko e temokalati. Ka ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi feʻunga pē temokalati mo ʻAmelika. Fonua lahi. Pea ʻoku fai e fuhu siaki he paʻanga lahi, mo e kakai lahi, fonua lahi. Ko e ʻai ke tau, he ko e meʻa ko e lea ko e politiki, Sylvester. ʻOku ke ʻilo ko e lea ko e politiki. Ko e foʻi pulu. ʻOku feʻakaʻaki, ʻaka mai ē, ʻaka mai ē. ʻOku ʻikai hano ngataʻanga ʻona. Meʻa ʻoku ui ko e politiki. Te ke tala mai hoʻo moʻoni, te u tala atu ʻoku loi. Tala mai ko hoʻo loi, tala atu ʻoku moʻoni. Ko ʻena ʻatunga naua ē forever and ever, amen. Meʻa ʻoku ui ko e politiki. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke hano ngataʻanga ʻona. Mahino Sylvester? Ko ia, ko ia. ʻOku ou tui mahalo ʻe Fale ʻAisi, he foʻi faingamālie ko eni, ʻoku ou loto pē ke kiʻi mālōlō ai, ko e ʻuhinga ka u kiʻi hū atu he foʻi faingamālie ko eni, ke ʻuhinga ko hotau kāinga, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku fiefia hotau kāinga, ko e faʻahinga natula pē eni kāinga, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ui ai ʻema polokalama ʻi he hoʻatā ni ko e Pulutousa. Mou sio pē moutolu ki he faʻahinga, ko e kamata pē ʻoku ʻikai ke toe, ko e foki ke toe tatali Pulutousa ka ne teke ha faʻahinga meʻa. Ko e kamata ʻoku ʻikai toe fakaeneene, tau pē pā pē ko e fana ko e teke ia. Pea ko e part foʻou eni ʻe Fale ʻAisi ʻoku ou fanongo ai ʻoku ke ʻomai ko e part e vailesi, ka ʻoku ou tui mahalo, ko e part foʻou ia ʻoku ʻasi Tonga, ʻoku nau tokolahi pē ha kakai ʻoku nau kau he faʻahinga paati ko eni ko e vailesi. Ka ko e fehuʻi atu ange ʻa e kiʻi konga ko eni ke fai pē ha vakai ki ai ʻe Fale ʻAisi. Ko e, naʻa ke fakahā foki ʻanenai ko e taʻu eni ʻe 50 eni, 50 eni hoʻo hiki ki ʻAmelika. ʻA ia pea ke fakahā foki ʻoku ke temokalati ko e toki liliu ni pē ko ia he ngaahi foʻi taʻu pē eni ʻe taha pe ʻoku ʻikai ke aʻu taʻu ʻe taha. Ka ko e anga ko hoʻo fakamatala mai, ko e hā e ʻuhinga naʻa ke hanga ai ʻo ui ʻeta polokalama ko e Pulutousa. Naʻa ke kiʻi lave kia Tupou ʻUluaki naʻa ne hanga pulutousaʻi ʻa Tonga he taimi ko ē. Ka ke kiʻi kātaki ʻoku kiʻi fie ʻilo e kāinga ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakahingoa ai e polokalama politikale ko eni ko e Pulutousa. Ko e faʻahinga meʻangāue ʻoku ou manako ai. Ko ia. ʻE Sylvester. Ē? Ko ia. He ko e faʻahinga meʻa ko e pulutousa. ʻOku ne teke, ʻoku ne vaku, ʻoku ne keli, ko ia, ko ia. ʻOku ne hamu, ʻoku ne uʻu, ʻoku ne fusi, ʻoku ne He do everything. Pea ko e tautautefito ki he ngaahi ngāue lalahi ko ē ʻa māmani. Ko ia. That's all I need, a bulldozer. Ko ia. Heavy duty equipment. ʻE ʻikai te ke fiemaʻu koe ha kiʻi huolanga pe ko ha kiʻi lota tali. Ko ia. ʻIkai. Naʻá ku sio ki Tupou ʻUluaki. Naʻe ʻalu mo ha kiʻi huolanga mo. Naʻe toʻo e meʻa fuʻu. ʻA ia ʻoku hangē ha bulldozer. Naʻá ne pulu, ka ʻi ai ha meʻa te ne palau ʻa Tonga ko e tau, ko tau ʻosi ʻilo. Naʻe teʻeki ke aʻu e bulldozer. Ka naʻe aʻu ʻo ivi masiʻi. Ko ia, ko ia. Hangē ha bulldozer. Ne havehave. Ne fekau ʻo ʻalu ʻo tānaki mai Vavaʻu. Pea ʻuluaki meʻa pē naʻá ne fai ko e fekau. Ko e fekau, ʻalu ki Vavaʻu. Ē? Ko ia. ʻOmai e kau bulldozer mei ai. Taki mai Vavaʻu ko e ʻikai ke na meʻa fai ko e olo tao pē. Ko ia. Ko e teutau. Ē? ʻOmai ka fakaleleiʻi ke fakalotuʻi ʻa Tonga. Moʻoni, ē? Moʻoni. Ko e ʻuhinga naʻe ui ai ko e bulldozer. Ko e ʻuhinga ko ha faʻahinga meʻa. Naʻe hingoa ʻe Tupou Tāufaʻāhau naʻe ui ko e lopa ukamea. Lopa ukamea. Ko e mālohi masiʻi ʻo hangē ha puʻu. Lopa ukamea. Moʻoni lahi, moʻoni, ē? Moʻoni. Pea naʻá ku pehē, oh, that's like a bulldozer for me. For me. Ē? Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ia ne ui ai. Ko e faʻahinga meʻangāue lava meʻa. ʻA ia ko e meʻa kātoa. ʻA ia ko ʻene tuʻu. Teletele atu hoʻo fehuʻi. Ko ia, ko ia. Ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito ko e fai pē foki hoʻo tali, ko e fiemaʻu pē ke fakamaʻalaʻala ki he kakai. Ka ko e foʻi taʻu ko eni ʻe 50 kuo ke hiki ai mei Tonga ki ʻAmelika. ʻA ia ko ʻeta fakafuofua atu ko ē he tuʻunga he taimi ni, ʻoku lahi ange taʻu ʻoku ke nofo ai he fonua temokalati, ʻi he taʻu ko ē naʻa ke tupu hake ai he fonua puleʻanga fakatuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke kei fuʻu ʻofa ʻuʻu pehē ai ki he kiʻi puleʻanga fakatuʻi? Kavesa. Hangē ko e lau ʻa e finemotuʻa. Ko ia. It's a easy mathematic. Mālie, mālie. Ē? Ko ia. Kapau naʻa ku tupu ʻi Kotu. Kapau naʻa ku tupu ʻi Niua. ʻIkai ke u toe nofo ai au, te u aʻu au ʻo kumi ʻeku moʻui ki, te u aʻu ki Tonga. Ko ia. Toe lahi ange ʻa Tonga, ʻatā ange ʻa Tonga, pea haʻu, ʻalu fohe, maha kelekele. Ē? Moʻoni lahi. Maha meʻa ke u nofo ai heni, ko ʻeku haʻu mei motu. Tama mo e fohe masiʻi, fale ʻaisi kuo ʻosi, ʻikai te ke haʻu he uike kuo ʻosi. Ko ia, ko ia. Pehē atu e finemotuʻa, ko e fuʻu puaka ena haʻu mo fale ʻaisi mo e fuʻu kato ʻufi. Tamai ʻe teu lavulavu, poto he ʻalu. Mau pē ho ʻapi au he ʻaho ni pē. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lata ai heni. ʻOku ʻikai ke u lata au ko e temokalati. ʻOku ʻikai ke u lata au ko e ripapiliki. Ko ʻeku nofo heni ʻoku lahi ange ia ʻi Tonga, haʻu kumi ʻeku moʻui. Mo ʻiloʻi Savesa ka ʻoku uini he loto. Ko ia. Faʻahinga loto heni telia e tola taha pea maʻu e 300 miliona. Savesa, ko ʻene maʻu pē ko e foki atu ki Tonga. Tuku e paʻanga heni maʻa e finemotuʻa mo e fānau. Mo toki ʻeva ange te u ʻalu au ki Tonga. Straight, hangatonu ki Tonga. Mālie. ʻOku pehē ʻeku ʻofa ko ē ki Tonga. Ko ia. Mahino? Ko ia. ʻOku hangē ko e nofo pōpula ko ē ʻa e kau ʻIsileli ʻi Papilone. Ko ia. Ka sio ʻa Taniela naʻa ne toʻo hono matapā ʻo sio ki Selusalema fakatatau ki he temipale. Naʻe toʻo hono nima pea ne lotu ʻo fai ki he tuʻo tolu. ʻOku pehē ʻemau nofo eni. ʻEmau ʻofa ki Tonga. Ko ia. Mahino. Ko ia. Sio e motuʻa ko Taʻai heʻene kiʻi polokalama, Sēmisi Taʻai. Ko ia. Taimi fai e fasi e tuʻi, siʻi hili hono nima he kau hono mafu. Ka ʻo leva kuo ʻosi e fasi e tuʻi. Ko ia. ʻOku pehē ʻemau nofo ko ē he kolope. ʻAi, moʻoni lahi. Mau ʻofa ki he tuʻi mo e laʻi ʻakau ʻo Tonga. Ē? Neongo e siliva mo e koula. Ko e ko hamau lata heni ko ha. Hangē pē ha te haʻu mei Niua ki Tongatapu ko e kumi moʻui. Mau mai ki heni ko e kumi moʻui. Ka kapau ʻe maʻu e moʻui, mau ʻuluaki meʻa pē fai, ko e foaki ki Tonga. Taʻu eni ʻe 50 ʻeku ʻi heni Sylvester. Ko ia. Mo e foaki, mo e lī paʻanga ki Tonga ki he masiva, ki homau fāmili, mo e hale. Ko ia. Ka hua. Taʻu eni ʻe 50. Ui ai kakai he taimi ni ʻoku nau tuʻu hake tokoni. Ko e taʻu eni ʻe 50 ʻemau laku paʻanga ki Tonga. Ko ia. Pea ʻoku ou kiʻi tali atu, pe teleʻi atu e kiʻi meʻa pē kai. Ko ia, ko e fuʻu meʻa mahuʻinga foki ia ʻe Fale ʻAisi ē, ʻa e laku paʻanga ko e kāinga Tonga mei muli ni ki Tonga. Pea hangē ko ē ʻoku ke lave, ʻoku ke fakamatala mai ki ai, ko e taʻu eni 50, hoʻomou laku paʻanga mei ʻAmelika na ki Tonga, moʻui, ʻikai ke ngata he moʻui ai e fāmili pea mo e kāinga ʻi Tonga, ka ko e konga lahi ʻetau meʻa he puleʻanga ʻoku fua ia he paʻanga ko eni ʻoku laku atu ko ē mei muli. Ko e ngaahi ʻofa fonua ia, ʻoku ou tui ko e ngaahi ʻofa fonua ia ʻoku ke talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ka ko e fiemaʻu he kau fanongo ke nau ʻiloʻi, ko e hā e meʻa naʻa ne hanga fakaʻaiʻai koe ke kamata e polokalama ko eni ko e Pulutousa, pea ke fetuʻutaki mai ai ke ta fakahoko e polokalama ko eni. Ko e ʻeke mai he niʻihi hena, pe ʻoku ke ʻamanaki ke foki ki Tonga fili Fale Alea, pe ʻoku ha faʻahinga ʻuhinga fakapolitikale. ʻOku, Sylvester. Ko ia. Naʻa ku ʻosi ʻalu ʻo lele Fale Alea ʻi puke. ʻO, ia. Ko e meʻa ʻe fai liliu 10, 2010. 10, ko ia. Naʻa ku ʻalu ʻi Tonga ko e maʻu putu. Ko ia. ʻA taʻu fai putu. Ko taʻa mai ki he finemotuʻa. Ei, te u lele au Fale Alea ko ʻosi litaea au pau. Sai ke ʻalu au. Ē? Ko ia. Sylvester. Ko e toko tolu pē naʻe tohi au ʻi puke. Ko ia, ko ia. Ē? Ko ia. Taimi ia ʻoku kei haʻu ʻa ʻAkilisi ia mo ʻene tama ko Sifa Tuta Faiva. Pea maʻu ʻe Sifa Tuta Faiva ia homau feituʻu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ko e fehuʻi foki. ʻEku ngaahi meʻa pē te u ʻikai. Kuo ʻosi motuʻa au ki he meʻa ko ena. Ko ia, ko ia. Ē? Ko ia. ʻOsi motuʻa. Naʻa ku ʻalu atu au ko e putu. Ka naʻa ku teuteu au. Ko ia. Naʻa ku teuteu au ke u lele Fale Alea. Ka naʻe ʻi ai paʻanga ke u, he ko e meʻa ke te ʻalu atu ʻo ʻuluaki lohiakiʻi e masiva. He ʻikai te ke ʻalu atu kita ia ʻo, no, no, no. ʻIkai ke pehē Tonga ia, taimi. Ko ia. Ka ʻikai meʻa te te mataotao, pea te ʻalu atu mo ha paʻanga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ka ko e ʻai ʻo ʻi ke, te poto he ʻalu atu. Ko ia. Poto he ʻalu. Ko e taʻu paʻanga ia, ko e taʻu ha meʻa, ʻoku te talitali mate pē, te u ʻeke te kei ke luo. Ko ia, ē? Ko ia. Pea ʻoku ou faingamālie au he taimi ni. Ko e taimi ni, he meʻa ʻoku ou fiefia hoʻo polokalama. Ko ia. ʻOsi Fale Alea au. ʻOsi, ʻosi, ko ia. Pea ʻalu atu fakaʻosi ai e Fale Alea. Ko ia, ē? Ko ia, ko ia. Pea fakafekiki ai mo Sētane pe ko hai mālohi. Mahino. Kātaki ē. Ko ia, moʻoni lahi ʻaupito e fakamatala ko ē ʻoku ke fai. Ko e meʻa foki ʻe taha ē Fale ʻAisi ke fai ha tokanga ki ai. Mahino eni ia ko ʻeta polokalama ko eni ʻoku ta fakahoko ko eni, ko e polokalama fakapolitikale, ko e Pulutousa, pea ʻoku mahino ki he kāinga ia ʻoku ke kei ʻofa ʻaupito ʻi he tuʻi, pea mo e houʻeiki, neongo ʻoku ke nofo ʻi ʻAmelika he taʻu eni ʻe 50. Ko e toe eni ia ke nau ʻiloʻi, ʻoku nau ʻeke mai, ko fē paati politikale ʻoku ke kau ki ai. ʻA ia ʻoku mahino eni ko e paati ko e Paati ʻa e Kakai, ʻoku ʻi ai mo e paati politikale ko e Paati ʻa e PATOA, ʻoku ʻi ai mo e kulupu, ʻoku ʻikai ko ha paati politikale, ʻoku ʻi ai pē mo e, ʻoku tau ui pē ko e kulupu. ʻOku ui ko e kulupu ko eni ʻa e usuusu, pe ko e tū. ʻOku ʻi ai mo e paati foʻou heni naʻa ke fakahingoa he ʻaho ni ko e Paati ʻa e Vailesi. Ko fē ʻū paati heni, ʻū kulupu ʻoku ke ʻi ai ʻi he tuʻu ko eni he hokohoko atu ko eni ʻeta polokalama? Ko e paati ko e Vailesi ko e finemotuʻa mei puke. Ko e lapa vale. Ko ia. Ko e taʻeako. Ko ia. He ko e ke, fai ʻeku meʻa ko e hā ko e Vailesi. Tala mai ʻe ia, ko e hā e ako naʻa ke ʻi ai. Tala mai, ne u lava mei he 1B ki he 1A. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u lava ai au ki Nuʻusila, ka ʻoku ʻikai ke u fie ʻalu ki Nuʻusila. ʻOku ke ʻilo ʻAisi, ko e lue mei puke ki Fuaʻamotu. Ko ia. ʻO lue au maʻu e vaka ʻo ʻalu ki Nuʻusila, ko ia ʻoku ou lava pē au ia ki he, pea ʻoku ou lava ki Siaʻatoutai. Ko ia. Mahino kiate au tō nounou fakatekinikale. Ko ia, ko ia, ko ia. Temokalati, tala mai ko ena, ko e meʻa ai. Ē? Ko ia. ʻO ka ko e hanga ko e ke, ʻoku ʻikai ke u temokalati. Naʻa ku temokalati. Ko ia. For sure, yeah, for sure. Naʻa ku tui ki he meʻa ʻa e tama. Ko ia. ʻA e temokalati. Tui ki ai. Ko ia. Mafuli e masiʻi ia ʻo PATOA, pea u sio pē, pea u sio, pea u sio ki māmani, sio ki Tonga, sio ki māmani. Pea ʻoku ou pehē, mo e hū mai e tama ko ena ko hai? Pita Pua. Ko ia. Fakataha mo ʻeku ʻofa hoku mau tuʻi. Ko ia. Sylvester, Ka ʻi ai haku lau miliona pea ka ʻave mai tuʻi, I don't care. Ko ia. Pea ʻi siʻono kelekele kuo ʻomai moʻoku. Sylvester. Ko e ʻuhinga ia, tā, ko ia. Forever and ever, ʻāmeni ʻi hoku hako. Ko ia. Mahino. ʻOku ke ʻilo ʻa Tulamu heni. Peleaisi, ʻoku tuku ke tau he telefoni, ʻoku ngali mate mai ho telefoni ʻoku ke tau ai. ʻOku ʻikai ke ongo mai ho lea he taimi ni. Peleaisi, kātaki mahalo ʻoku ke tau ko ho telefoni ʻo mate mai speaker. Ka ke kātaki ʻoku toki fakamoʻui ange speaker ho telefoni he ʻoku ʻikai ke ongo mai ho speaker. ʻOi. ʻOi, ko ia, ko ena ʻoku moʻui mai. Kātaki pē ko e kiʻi telefoni naʻe tā mai, ʻoku ʻikai ke u tali au. ʻO, tā ko e mahalo ko e telefoni naʻe tā atu ko e ʻuhinga naʻe mate. ʻIo, telefoni ʻaku ia ʻoku tali, ko e kau tūʻaki. Meʻa ko e scan. Ko ia. Scan. Kau tūʻaki loi mo e meʻa. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia ko ia he ngaahi fonua muli, e ngaahi scam ko ia, ē? ʻIo, ʻo. Sai, ko e tā hoko. Ko ia. Ka ta hoko atu pē muʻa e Fale ʻAisi he ta talanoa, ʻoku māfana foki ʻa e fakamatala ko ē ʻoku ke fakahoko ki he temokalati. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia au ke ta tuku hifo. Ka ke ʻeke foki pe ko e hā e meʻa ʻoku ou kau ki ai. Ko ia, ko ia. Ko ou kau ki, ʻoku ou saiʻia he tū. He ʻoku ou pou ki he ʻOtua, ki he tuʻi. Tuʻi, ē? Ē? Ko ia. Haʻu e foʻi meʻa ʻoku tō lelei mai kiate au. Ko ia, ko ia. Tō motuʻa ʻi Pate. Tō motuʻa ʻi Pate, ko e ono pau fakaʻulia ia, ē? Ko ia, ono pau. Ono pau. Ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, ko ta talanoa pē muʻa ʻi he ta kiʻi talanoa ange ki he fale ko e tuʻi, mo e pule fakatuʻi, ʻi he ngaahi ʻuhinga ko ia, naʻa ke kiʻi fakamatala mai foki he kelekele, naʻa ke tala mai ʻoku lahi ʻaupito hoʻo kiʻi fakamatala mai ko eni, foaki atu hoʻo kelekele he houʻeiki, pea ʻoku ʻe tuku fakaholo ia ho hako ʻo kelesi ʻēmeni ʻa e kelekele ko ia he ʻikai ke lava ia ke ʻave. Ka ko e hā e ngaahi lelei ʻoku ke vakai ki ai, ʻoku maʻu he puleʻanga fakatuʻi ʻi Tonga, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ia he ngaahi puleʻanga ʻi muli. Hangē ko eni naʻa ke talanoa ki he kelekele. ʻOku mahino foki e kelekele ia ʻoku toe pau ke te toe totongi tukuhau kita ʻi muli ʻo aʻu ʻo pe ko fē hano ngataʻanga te toki mate ai, kapau te fakatau ʻapi. Ka ko Tonga ia ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ko e hā, ka fai ange haʻo fakamatala ki he tuʻunga ko ia, ʻoku feinga pē au ke toe fakatānaki mai ki he ngaahi meʻa ʻoku ke ʻofa ai he, ke ʻofa ʻuʻua he puleʻanga fakatuʻi, hotau tuʻi, mo hotau houʻeiki, neongo ko e taʻu ʻeni ʻe 50 hou ʻi ʻAmelika. Ko e moʻoni hoʻo fehuʻi, Sylvester. Ko ia. Ko e foʻi hangē ko e lau ʻanenai, ko e foʻi teka ʻana ʻoku meimei puno, hono ui. ʻOku sikalu, ē? Tō motuʻa ʻi Pate mai nei. ʻO, taku tō motuʻa ʻi Pate. Ko ia, ko ia. Hangē ko e tā lau. Taʻu ʻe 50 ʻoku foki atu, foki pē ki Lolopipi. ʻAlu pē ki Lolopipi ki siʻoku ʻapi. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ou lele hala hifo tataha tau ki tahi. ʻApi mahalo ʻe ono pe fitu maʻu ia ʻe au. Ko au ʻoku ʻi ai e ʻapi ko ia. Ko ia. Mau fitu. Ē? ʻApi lahi moʻoni, ē? Pea u ʻalu ʻeni he taʻu ʻe 50 ʻoku ou foki atu pē ʻo foki ki Lolopipi. Tokotokoto pē ai he pūlalo kuava ai, ʻo kai kuava, ʻo haʻu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko ʻAmelika ni. Ē? Ko ia. Ko ʻapi ko eni, ē, Sylvester, ʻosi pay off. Ko ia. Ē? Ki he pangikē. Ko ia. Ka kuo pau ke u totongi e 3000 he tax he taʻu. Taʻu kotoa. Mahino, ko ia, Sylvester. Ko ia. Tala mai ʻe toe ngalo ʻa Tupou Ono ia au. Tala mai. ʻE toe ngalo. ʻE nau ʻofa. ʻOku mou sio ki he mamio ko ē ʻetau kau tama temokalati. Ko ia. Tax ʻa ʻAmelika ni ʻo maʻu ai. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau taukaveʻi ai ke tax ʻa Tonga. ʻA e kelekele houʻeiki mo e tuʻi. Ko ia, ko ia. Ē? Kapau ʻoku nau fie temokalati ange. Ko ia. Ko e lau nau takai hake nautolu, takai nautolu he meʻa ko e kelevi. ʻA e ngāue ko ē mo e kelevi ko ē ʻoku laku atu he kau ʻAmelika. Mo Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Laku atu e kelevi ko ia ki Tonga, paʻanga ko ia. Ko hai ʻoku takai hake nautolu ʻo ui ko e levy. Ke fakapuliʻi ʻaki, ke ʻai ʻaki e hā mo e hā mo e hā. Ko e tax ia, kapau ʻe ui ko e tax ʻoku tonu hangatonu ia ki he puleʻanga. Ko ia. Ko fē fakatemokalati ange. Kae siʻi lango pē tuʻi mei fale lahi. ʻO tali pē ange ʻa fē haʻane kiʻi meʻa. Ko ia ha taha ʻoku ʻalu atu mo ha kato niu mata tuʻi. ʻIkai ke ha meʻa maʻu. Ko e ʻapi ko e foʻi niu mata pē. Ko ia. Laku ena ki Fangatapu ke kai hoʻo fanga ika. Ko ia. Hala. ʻOku kiʻi tele atu he meʻa pē. Ko ia, mālie ʻaupito. Vale ʻAisi, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito eni ko ta kamataʻi he ʻaho ni. ʻI heʻeta talanoa ko ia ki he tuʻunga ko e meʻa mahuʻinga, ko e motive ko ē naʻa ne hanga fakaʻaiʻai ko ē ke fakahoko e polokalama ko eni. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku haohaoa pē polokalama ʻataua ia, ʻoku ʻikai ke fili Fale Alea ia, ʻoku ʻikai ke ha ʻuhinga ia, ko ha faʻahinga ʻuhinga, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga loto ki ha faʻahinga kulupu. Ko ia. Ko ia. ʻOku pāhia foki ʻAmelika ni he meʻa ko e fake news. Fake news, ko ia. Ē? Ko ia. Pea ko ʻeku finemotuʻa ʻikai teitei sio noa ia ha news. Ko e Fox pē. ʻOuna he Temokalati, ka ʻoku fakamatala nofo pē ia ʻi loto. Ko ia. Pea ʻoku ma siosio pē he Fox News. Ko ia. Ko e toenga ko ē. Ē? Ko e kai ʻouna ia he kau Temokalati. ʻE ʻouna meʻa. Ko e ʻai hake meʻa ko e tafulu ia, ko e lau ai meʻa kovi ʻa Tulamu mo meʻa. Ko ia. Mau tohi foki mautolu ia Tulamu. Ē? Ko ia. ʻO ko e meʻa, fai ʻa nusipepa ia, ko e meʻa ko ʻoku kovi mo meʻa ko ē kia Tulamu. Tohi pē ia sai, ʻo kovi. Ka ka meʻa ha meʻa ʻoku sai, kovi pē ia. Ko ia, ē? Ko ia. Fakamatala meʻa kovi ki he kakai. Ko ia. Pea ʻoku kape ko ē mo kai ʻosi ʻilo pē he news ia, kape ko ē ʻe Tulamu nautolu. Ko ia. Ē, fake news ia. Ko ia. Ko e meʻa naʻa ku loto lahi ai ke ʻai ʻe hota kiʻi polokalama. Ko ia. Ko ʻeku sio ho polokalama pea pehē, ʻo, sai tama tamani. Hangē kiate au ʻoku ke tuʻu ʻi loto. ʻO ke ʻaho ni sai vasa, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku ke hā. Ē? Ko ia. Ko lava pē tala he kau fai news ko ē. Ko e tamani ʻoku patoa. Tamani ʻoku hā, tamani. Ē? ʻOku fuʻu ʻilonga kiate au. ʻOua te ke toe pomu e tafaʻahi. Pea ko naʻa ku sai ʻa ho polokalama. Ko u fiu lama, pe ko e hā, pea ko u maʻa pē au ʻi hono ʻeke. Pea ko e ke u fie ʻeke atu ʻe au. Ē? Ko ia, ko u tukutuku ai pē au ke longolongo ai pē ʻo hangē ha ʻeua ai. Angangano ai pē. Ka ko e meʻa ia naʻa ku feinga atu ai. He ka ne ia, ka ne kai ia. He ʻikai ke u feinga atu au. Ko ia. Mālō, mālō. Kau ko ha meʻa. Pea fai pea ke lavea. Ko ʻosi ʻilo, meʻa, meʻa, ʻoku ke tafaʻaki ki sio. ʻOku ke ʻio, ʻio pē koe. ʻE haʻu e tama patoa, ʻio, ʻio pē koe mo e kata mo ni. ʻIo, ʻio pē ki he tama ko ē, meʻa. Ē, ʻoku ʻikai te ke ʻilo he tama ia pe ko hai, pe ko hai ko. Mālie, mālie lahi, ʻe Fale ʻAisi. Ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, ʻe Fale ʻAisi, ko e, ʻoku talamai foki he tokolahi. Ko e ʻuhinga ʻoku mau feinga ai ke liliu ʻetau sisitemi ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ha ke toʻo e kakai ko eni ʻoku nau ō mai ʻo tuʻu ʻo feinga ki he kapanga ako. Ko e kakai ko eni ʻoku nau tuʻu ko ē ʻo ʻuakai ki he kapanga ako, ko ʻenau ō mai ʻo ngāueʻaki ʻa e houʻeiki mo e meʻa ke nau tata he kapanga ako. Pea ko e ʻuhinga meʻa ʻoku mau feinga ai ke fulihi. Ko e talamai ia he kakai. ʻA eni ko ē ʻoku nau feinga ko ē ke fakatemokalati ange. Ko e hā hoʻo anga hoʻo vakai mei ʻAmelika na he fuʻu taʻu ko eni ʻe 50, kuo ke nofo laku paʻanga ki Tonga, tānaki e lepa, fonu hake e lepa ʻi Tonga, mo ke sio ki ai. Ko ʻeku maʻu hoʻo fehuʻi Sylvester hangē ʻoku ke pehē ʻoku, hangē ʻoku pehē ʻoku hā? ʻOku ʻi ai, ʻoku feinga e niʻihi ke liliu e sisitemi ko ē ʻa Tonga, ke toe fakatemokalati ange. ʻA ia ko ʻenau tukuakiʻi, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia he sisitemi lolotonga, ʻoku nau kumi faingamālie nautolu ia, ʻi ha faʻahinga tafaʻaki pē. Sylvester. Ko ia. Toe tō motuʻa ʻi Pate mo ia. ʻOi, ʻoi ia. Mālie, ē? Mālie la. Foʻi ono pau ia. Ono pau. Ko ia. Ko e tau meʻa pē fai, ko e tau kiʻi fakafoki siʻi pē ki he kiʻi taʻu ʻe taha ko eni kuo ʻosi. Ko ia, ko ia. Hā meʻa ne hoko. Ke fakatemokalati ange. Ko ia. Hā meʻa ne hoko. Ki he vīsone. Hā meʻa ne hoko. Naʻa ko ia ʻoku nau fako fuhu ʻi Hofoa. Tama ko Lōlie. Ko ia. Tala mai he tama, ʻaisi, ko e fuhu, pehē e nima. Ko e nima he mā ʻe tulaki tesi. Ko ia. Tuki ki ʻolunga, tuki ki lalo, tuki ki tesi pea toki ʻalu atu e mataʻu. Ko e tama ko ē naʻe vīsone, ko ʻene manga mai pē ʻana, mataʻu. Mataʻu. Haʻu ʻo toko nima ki loto. Mahino? Ko ia, ko ia. Tau sio atu ko hai naʻe ʻuluaki tō. Tama ko Poʻoi. Paʻunuʻu mo e tama ko Siaosi. Piveni. Ko Tuiuata. Ko Sika. Ko ia, ko ia. Ko e fakatemokalati ange ia. Hell no. Ko ʻAmelika ni e kau temokalati. Naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. E kau temokalati heni. Ko ia, ko ia. Sylvester, ko e patato. Ko e patato. Naʻe toki ʻosi tutu ʻAmelika ni. Ko ia. Temokalati. ʻOku longoaʻa ko eni, ko e temokalati. Mahino? Ko ia. Ko e hangē ko foki naʻa ta talanoa ki ai ʻanenai, ʻoku ou ʻilo pē ko e ʻuhinga pē ia naʻa ke fiemaʻu pē ke ʻoua ʻe fuʻu lele lōloa ʻeta polokalama, ko e ʻuhinga ʻoku fakatatau. Sylvester, kuo ʻosi fiemālie au. Fakatatau ko hota, anytime. ʻIo, fakatatau ko hota motuʻa, pea mo e meʻa ka ʻoku māfana pē ʻeta polokalama ʻataua ia, ko e ʻuhinga ʻoku meʻa lelei ʻeta kamata pē ko eni he ʻaho ni, ʻoku ta fakavaʻe lelei ʻeta polokalama ko eni Pulutousa, ko e ʻuhinga hotau kāinga ke nau meʻa mai ki ai he ngaahi uike ko eni ka hokohoko atu ʻi he Tūsite. Neongo pē ko e kiʻi taimi pē ʻoku ta kiʻi fetokaki ai, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo e taimi ʻAmelika na. ʻOku ke ʻi ʻAmelika na ʻi fē ia? ʻOku houa 3. ʻOku ko fē e feituʻu ʻoku ke ʻi ai ʻi ʻAmelika na? ʻO, kātaki. Ko ʻeku haʻu, ʻoku ou nofo ʻi Sacramento. ʻO, ʻi Sacramento. ʻA ia ʻoku ke ʻi California, ʻi Sacramento. Ko Sacramento ʻi California. Ko ia. Ko e kolomuʻa eni ko California, Sacramento. ʻOku ʻi heni e kōvana ko California ʻi Sacramento. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi kolo lalahi ʻe tolu ai. Ko ia, ko ia. Ko LA kolo lahi taha ia. Feinga mo e toko 5 miliona. Ko ia. ʻI LA. Ko San Francisco hoko hake ai, ko Sacramento, ʻū kolo lalahi ia ko ē ʻi California. Ko California kātoa, kātoa e kakai ai ʻoku feinga mo e 45 miliona. Lahi ia ʻi Nuʻusila, lahi ia, tokolahi ia ʻi ʻAositelēlia. Ko ia. ʻA California ʻataʻatā pē, ʻoku feinga mo e meimei 500 miliona ʻAmelika ni ʻi USA kātoa. ʻIo, ʻio. ʻA ia ʻoku tokolahi ʻaupito. Ka ko ʻeku nofo ʻi Sacramento. ʻIo, ko e ʻuhinga pē ia, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku taimi lelei pē ʻeta taimi ko eni, he ko e hoko eni foki naʻa ta kamata ʻeta polokalama hoko ʻa e 2 ʻa Nuʻusila ni. ʻA ia ʻoku nau fakakaukau au ko e 7 ia ʻAmelika na. Ka ko ena ʻoku mahino mai kia au ko e houa pē 3 ʻa ia ko e 2 ia heni ko e hoko ia ʻa e 5 ʻi ʻAmelika na. Ko ʻene tuʻu ko eni ka ta fakaʻosi pē mo ʻeta talanoa ki he konga ko eni. Ko e hā ha konga ʻoku ke toe fie fakaʻosi ʻaki ʻeta talanoa ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ke ʻosi fakavaʻe ki ai e polokalama he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga te ta hokohoko atu ai ʻi he uike ʻe fā ko eni ka hoko mai. Ko e hā nai ha faʻahinga konga ai ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama he ʻaho ni kimuʻa ke ta māvae he ʻaho ni. ʻI he konga ko eni ki he tuʻi, mahuʻinga ko ia ki he kakai ke nau. Ka ʻoku ʻi ai foki e meʻa ʻe Fale ʻAisi ʻoku ou sio ki ai. ʻOku hoko e politikale he ngaahi ʻaho ni ke kē ai e tokolahi. Maumau ai e ngaahi fāmili tokolahi, pea ʻoku ʻi ai e fai ai e taulau mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Ka kei fai mo hao kiʻi faleʻi fakaʻosi mei he Pulutousa ki he ngaahi fāmili, ʻi he tuʻunga fakapolitikale ʻoku ʻi ai, ko fē meʻa ʻoku mahuʻinga, mo fē meʻa ʻoku totonu ke tau fou ki ai, ko e kau Tonga kitautolu. Ko e meʻa ia, Sylvester, ʻoku foʻi ʻa e taulau, mo e kakai heni, hoku fāmili. Mo e talanoa fie poto ia ʻoku tō atu. Ko ia. Fai pē ia. Ko ia, ko ia. Ko e meʻa pē ʻa ʻoku fai, haʻu tau vete atu ʻeku hia ka, haʻu tau vete atu ʻeku palopalema ka ko ē. Ko ia. ʻIkai ke u sai au ke u ʻākiu mo tautolu. Mahino? Ko ia. Ka ʻi ai haku meʻa, tau ō pōtalanoa ki he tama ko ē ʻoku ne fai e meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō ʻa moutolu. Fakamālō kia Pita Pua. Mo ʻene kau tama, ko e ʻuhinga ia, ʻoku nau ʻofa he tuʻi. ʻE Sylvester, ʻoku ʻi ai e lea Tonga ʻoku pehē, tau nofo he nonga ka tau holi vaka. Holi vaka. Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻetau nofo ʻi ʻuta, Sylvester, ka taimi ʻoku haʻu ai hoʻo ui tahi. Ava e kulo mo e sasipane heʻetau fakatomala. Ko ia, ko ia. Talamai ʻoua te ke mata piki vaka. Ko ia. He te ke tō ki vaha ʻo tafi ai ki mala. Ko ia. Ka ko e lau ia, ko e lau ia hiva. Ko e punake. Mahino? Ko ia. Ko ʻetau tuʻi. Toe ha tuʻi pehē ia. ʻOfa hono kakai. Pilitānia tele. Ko ia. Ē? Ko ia. Kuo nau ʻave ha konga kelekele ha taha, ʻikai. Tonga ʻoku lei maʻu ʻo ʻave ki ai. Tulamu eni heni ʻoku ne ʻouna meʻa kātoa, ʻikai ke haʻane meʻa te ne ʻouna heni. Ē? Ko ia, ko ia. Ko ʻetau tuʻi, oh my goodness. ʻEne ʻofa ʻia tautolu. Ko ia. Oh, thank you very much for the king. Thank you for his love, for his kindness. Ko ia. Thank you for his, you know, Ko ia. cooperation. Thank you very much for him, for everything. But deep inside my heart, I love him very, very, very much. Ko ia, ko ia. You know, ko e meʻa ia he ʻikai ngalo ia, ia mautolu ni. ʻOku mau kei nofo pē heni ko ē. Ka ko homau loto ʻoku tuku pē ʻi Selusalema. He temipale ʻi Tonga. Homau temipale ia. Naʻe tā homau hoa ai. Ko ia. Ka ʻoku mau kei ʻofa pē ki ai. Moʻoni lahi. Fakatauange Sylvester. Ko ia. Toe lava ha taki. Ko e meʻa ko e hihi loku. Fuʻu lahi tama hoʻo fanongo hihi loku he ʻaho ni Sylvester. Ē? Fuʻu lahi ʻo inu ʻeku niu ʻaisi, ʻe toki haʻu e kau fakatau ʻeku ʻosi ʻaho inu te kai ko e ko. Ko ia, ko e meʻa fakafiefia ia. ʻE, Fale ʻAisi, ko e meʻa fakafiefia ia, taimi ʻoku fai ai ha polokalama pea ʻoku tau fiefia, pea tau maʻu e mahino he taimi ʻoku fai ha fakamatala. Ko e fakamatala lelei ʻoku ke hanga ʻo fai he ʻaho ni, ʻoku te ʻinasi tatau pē mo e kāinga ai, ʻoku tohi mai kāinga kapau te ke vakai hifo pē ki he fuʻu meimei toko 300 ko eni ʻoku nau mamataʻi ʻeta polokalama live ko eni he hoʻatā ni. Ko ʻoku nau tohi mai fakamālō mai ʻi he polokalama lelei ʻoku ke fakahoko, pea mo e pulutousa. Ko ua, ko e ʻasi e pulutousa hangē ko ē naʻa ta talanoa ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai ko ha faʻahinga mīsini eni ia ʻoku toe eneene, pe toe ʻai ke toe holi ke toe kiʻi tuʻu ʻo kiʻi teketeke fakalelei. Ko e tau pē ʻa e pulutousa ko e ʻalu ia. Hē, Fale ʻAisi, ē? Ko ia, te ta māvae ai he hoʻatā ni. Ko e lava eni ʻeta houa ʻe taha ʻeta polokalama he hoʻatā ni, ʻoku ou tui pē kātaki pē he kiʻi lōloa ʻeta polokalama, ʻoku ou tui ʻoku nau feinga pē ke fakafeʻunga pē ko siʻo ivi, ko hotau motuʻa. Ka ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke fiefia pē, kei lava pē ʻo leleʻi pē ʻeta polokalama, ʻo lava e foʻi houa ʻe taha. Fakamālō atu ki he kāinga fanongo kotoa pē mou meʻa mai ʻi he hoʻatā ni. Ko e polokalama Pulutousa pea mo Fale ʻAisi mei Sacramento, California, ʻi ʻAmelika Lahi, ʻe fakahoko atu ia he Tūsite kotoa pē. Taimi 2 ʻa Nuʻusila ni, ʻa ia ko e laine ia ʻe 5 ʻa ʻi ʻAmelika na, neongo ʻoku kehekehe ngaahi taimi hena, ka ko e 2 ko ē ʻa Nuʻusila ni ʻe fakahoko atu ai ʻema polokalama live, pea mo Fale ʻAisi, ʻi he polokalama fakapolitikale ko eni ko e Pulutousa. Te ma sio ki he ngaahi ʻēlia kehekehe, te ma hoko atu ʻi he uike kahaʻu ai, pea mo e ngaahi uike ʻe tolu ka hokohoko mai. ʻOua ke tō, ka ke meʻa mai pē ke tau kaungā feʻao, pea mo Fale ʻAisi ʻi he Pulutousa, ʻi he ngaahi uike ko eni ka hoko mai. Mālō ʻaupito Fale ʻAisi, ʻa e polokalama lelei kuo fakahoko he ʻaho ni, ka ta māvae ai, kau toki afe ki he ʻo fakaʻosi ki he ngaahi kautaha ʻoku nau tokoni mai hangē ko koe, ki he kautaha ongoongo ni, ki hono lava ke fakahoko atu e ngaahi polokalama pehē ni, ke ʻinasi ai hotau kāinga Tonga, kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama he ʻaho ni. Ko ia, talamonū atu he toenga e ngāue ʻaho, pea mo e pō ni, pehē foki he uike ni, kiate koe pea mo e fāmili ki ʻAmelika na, fānau pea mo e fanga makapuna, mālō ʻaupito e ngāueʻaki e kautaha ni, ke fakahoko e polokalama ko eni, ka ta toki sio ai Fale ʻAisi ē, ʻofa atu ē. Ko ia. Mālō ē. Mālō ʻaupito. Sylvester ē. ʻIo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Adios, amigo. Ko ia. Mālō ʻaupito e kau fanongo, hoʻomou meʻa mai. Kau fakaʻosi atu ʻaki e fanga kiʻi fanongonongo ko eni, ʻi he ʻapongipongi, ʻe fakahoko ʻa e polokalama ko ia langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi he taimi 7 efiafi, taimi ʻa Nuʻusila ni. Pea ko e Tuʻapulelulu, ʻoku fakahoko ai ʻa e polokalama ʻi he 2 taimi ʻa Nuʻusila ni, ʻa ia ko e hoko ʻa e 2 hoʻatā, pea ke toki fikaʻi ai ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ʻe fakahoko ai ʻa e polokalama Leʻo ʻo e Kakai. Ko e talanoa eni ki he issue ko ia hono fakalauʻi, hono feinga ke fakalauʻi e kava. Pea tatau pē pe ʻoku ke tui ki ai, pe ʻoku ʻikai ke ke tui ki ai. Te u feinga ke fakaʻatā atu ʻa e laine telefoni, ʻa e fika telefoni ke ke tā mai ai, pea te u feinga ke fakaʻatā atu mo e laine ʻi he Messenger, ke ke lava ʻo tā mai ai, ke ke talanoa mai, live mai ʻi he polokalama ʻapongipongi, kamata ai he 2 hoʻatā ʻi heni, pea mo ʻAmanaki Halafihi, ko e tokotaha eni mei ʻAositelēlia, naʻa ne ngāue ki he kava, ki hono feinga ko ē ke fakahū ki he puleʻanga ʻAositelēlia ha tangi ke fakalauʻi e kava, ke fakaʻatā e kava ke fakahū ki ʻAositelēlia. ʻOku mou ʻosi ʻiloʻi pē ʻa ʻAmanaki Halafihi ko e fananga, tangata fananga, ʻe ʻi he studio ʻapongipongi pea mo au, ke ma fakahoko atu ʻa e talanoa ko eni ki he kava, pea ʻe fakaʻatā atu mo e ngaahi laine ke mou telefoni mai, ke tau talanoa ai live ʻapongipongi, ʻi he taimi, ʻikai, ko ʻapongipongi, ʻi he Tuʻapulelulu, taimi 2 efiafi. Ko ia ai te tau kiʻi kolosi ki he ngaahi tuʻuaki ko eni, pea tau toki māvae he efiafi ni. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki ʻa e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapisesi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga peheni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe sitepu, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sanitungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e langilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. ʻOpunga Matariki, ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻotapapai, hei lalaia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula, e anga tule maʻa Vavaʻu lahi. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi ʻa hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0 800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e ongoongolelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou e kuonga, ko e Chimana Wholesale Autos ʻo loto ʻŌtāhuhu ʻa e kautaha meʻalele kuo fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻA ia ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa ʻo feʻunga mo hotau ivi fakapaʻanga. Ko e Chimana Wholesalers ʻo loto ʻŌtāhuhu ʻe maʻu atu ai e veeni four wheel drive kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12. Pea ka lau ki heʻemau kā ʻoua, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea 7, ʻalu ki falelotu pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulototaha hono ʻanga. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto ʻŌtāhuhu. Chimana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621. Beautiful Tonga, ʻoku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻa kolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveinga ʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau mo kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi e fānau ke fanofano maʻu pē ki muʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he Covid-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ke tau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanu mata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. Ko e ongoongolelei eni ia pea mei he kautaha ʻave uta ki Tongatapu pea mo Vavaʻu ko e Tauʻatāina Freight. Kāinga Tonga ʻo loto Aotearoa, ʻoku fiefia mo loto māfana maʻu pē ʻa e Tauʻatāina Freight ke fai fatongia maʻau ʻi hoʻo ʻave uta ka hoko ki Tongatapu pea mo Vavaʻu lahi. Hangē ko ha ʻave haʻo koniteina, pasi, loli, katapila, pe ko ha faʻahinga meʻalele pē ʻi ha faʻahinga saisi pē. ʻAve katolā, talamu, puha, nāunau fale, ʻaisi, pe ko ha faʻahinga nāunau langa pē. Ko e Tauʻatāina Freight pē taha te ne lava ke ne fakatauʻatāinaʻi koe ʻaki ha totongi mātuʻaki fakatuʻi. ʻOku ʻikai ngata heʻemau ʻave uta ki Tonga, ka ʻoku mau toe ʻomai foki mo e koniteina meʻakai ʻaisi tuʻo taha ʻi he māhina kotoa pē mei Vavaʻu pea mo Tongatapu foki. ʻOku kei hokohoko atu pē foki ʻemau ʻave taʻetotongi hoʻo katolā ki Tonga pea mo Vavaʻu. Pea ʻoku paʻanga pē 4800 ʻa ʻemau koniteina ki Vavaʻu ʻi Nōvema pea mo Tīsema. Pea ʻoku malava ke mau teliva atu ha faʻahinga puha pē ʻi ha faʻahinga lalahi pē. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu talamu kaumeʻa, ʻoku te fie laka ka ko e talamu hē. Te mau teliva atu pē haʻo puha pe talamu ki ho ʻapi, ke ke faʻo fiemālie ai hoʻo uta, pea te mau toe pikiʻapo mai. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko haʻaku talaihanga mai. Ka ke haʻu tonu mai muʻa ʻo ke kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻemau service. Pau, ʻofa, fietokoni, pea lotoʻi fatafata māfana. Fetuʻutaki mai leva ki he fika telefoni 021 261 7537 ʻo lea kia Sēmisi Tauʻatāina. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻiate ʻi he fika 5 Fairburn Road ʻi ʻŌtāhuhu. ʻI he Tauʻatāina Freight. Love you so. I'm hoping you can love me. Hold up.